Uzun yıllardan beri kaynatılıp içilen bir besin grubundan bahsetmek istiyorum bugün sizlere. Öksürüğü bıçak gibi kesiyor. Balgam söktürücü etkisi var. Soğuk algınlığı, grip ve nezle durumlarında sadece günde bir fincan içmeniz yeterli. Tek malzemeyle hazırlanan bu tarifi lütfen dikkatlice izleyin. Aynı zamanda idrar yolu enfeksiyonlarına karşı da oldukça etkisi bulunuyor arkadaşlar ve bağırsak fonksiyonlarını da düzene koyuyor. Bize burada kabuklu fındık gerekli. Bir miktar ılık suyun içerisine az miktar sirke ekleyip fındıkları bir güzel yıkıyorum kabuklarıyla ve bu şekilde suyun içerisinde birkaç dakika beklettikten sonra hemen suyunu değiştiriyoruz ve temiz suyla bir kere daha yıkıyoruz. Fındık kabuklarının gayet güzel bir biçimde yıkanması gerekiyor. Lütfen bu adımları atlamayalım. Güzelce yıkıyorum ve duru temiz suyla da iyice yıkadıktan sonra fazlalık suyunu alıp kabuklarını bir tarafa ve içini bir tarafa o şekilde ayıklıyoruz arkadaşlar. Peki bu çayı nasıl hazırlayacağız ve nasıl tüketeceğiz? Kendinizde bir kırgınlık hissettiğinizde, soğuk algınlığı olduğunda, öksürük ya da balgam çıkartamama gibi durumlarında elinizin altında hazır bulunsun. Bu şekilde fındık kabuklarını güzelce yıkadıktan sonra kırıp içlerini bir tarafa, kabuklarını ayrı bir tarafa ayırın ve bunu bez bir torbanın içerisinde saklayabilirsiniz. Bakın ben bu şekilde kabuklarını ayıkladım. Hemen şimdi bu bir cezvenin içerisine bir yemek kaşığı fındık kabuğu ekliyorum. Tertemiz oldu zaten. Ve şimdi üzerine de hemen 300 milim kadar yani 1-1,5 su bardağı kadar su ekliyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra tam 3 dakika kadar daha kaynatmaya devam ediyoruz ki fındık kabuğunun bütün vitamin değerleri bu suyun içerisine geçmiş oluyor. Kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıp 1-2 dakika bu şekilde bir kenarda bekletiyorum bunu. İlk sıcağı çıktıktan sonra süzgeç yardımıyla hemen bardağımızın içerisine aktarıyoruz. Sadece yapmanız gereken bu. Dilerseniz isteyenler bal ekleyip doğal bir bal bulabilirseniz doğal bal ekleyip tatlandırıp o şekilde grip olduğunuzda ya da bir kırgınlık hissettiğinizde günde bir kere tüketebilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim tarifim bugünlük bu kadar. Tarifimi beğenmeyi, çevrenizle paylaşmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Malzemelere karşı hassasiyeti olanlar lütfen bunu kullanmasın. Kronik rahatsızlıkları bulunup sürekli ilaç kullananlar, hamile ve bebeğini emziren kişilerin doktora danışmadan kullanmalarını önermiyorum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.